Buenas tardes, ¿cómo están? Les habla la Brujita Blanca de Uruguay. No pensaba conectarme hoy, pero no pude conmigo, porque estoy preparando las ofrendas y la fogata de San Juan esta noche a medianoche. En mi templo, en mi enseñanza, en mi religión, festejamos el Día de los Africanos, el Día de San Juan Bautista también, y hago la fogata. El que quiera que le ponga el nombre o una persona para que sea limpiada, iniciales de las dos personas, solo eso. Si quieren una tirada particular conmigo, mi Gmail particular es mariadeoya244@gmail.com. Mi cel más 598 92 661 315. Solo por mensaje de texto común, no por WhatsApp, ni llamadas, porque les pido por favor a las personas que me llaman por números privados, respeto, yo no atiendo llamadas. Por esos dos medios yo les doy un día y una hora y les contesto los mensajes en privado. Por mensaje común o por mi Gmail privado. No manden por WhatsApp, ni llamadas tampoco atiendo, y números privados menos. Les mando muchas bendiciones, que el pueblo africano nos cuiden, y esta noche voy a estar pidiendo por todos ustedes y no puedo conmigo. Voy a tirarles un punto africano. No tengo miedo a la cobra, no tengo miedo al león, no tengo miedo a la cobra, porque ese povo me da su protección. Mucha luz y mucha paz. Les habló la Brujita Blanca de Uruguay.